Daru. Sochin maya puila no bo. Hey everyone. Hinkhe ang aphuru para tongphuru intro khaimaliya ni bagwi se tini norok bai tei waisa ang malai phiro. Hinkhe tini video hwnkha hinkhe omtwi se do. Aphuru ang video khaimani intro khaijakliya, but tini intro khaisinai hinwi ang uansukha, somoi maliya. Tabuk exam choli tongmani bagwi somoi maya video khaina rok. Hinkhe norokno ang sai rwsino, tangwi ang video upload khaya. Exam choli tongmwla, aboni bagwi video rok upload khaimaliya, sorry. Norok ano nakardi. Hinkhe ang norokno simple recipe, chakhwimui songmani phunukna naio. Amo simino mane video tisajak tai kwrwi. Hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe guys, norok nukkhwna muya phaimani yagulo iko norok muya naithok naithok nukkhwna. Emni khe chwng kunu plan khaijaya do muya phainani, hotat chase. Hinkhe tabuk wngkha hinkhe naidi, ang norokno first ni phunukliya, o mui mane tam tam rwkha, tam rwi songkha ang phunukliya do. Mane ama bok sai rwkha, aphuru ang oino jaga hwnkha hinkhe video phatsa tisai maliya. Hinkhe tisai maliya, bo mui song tongphuru se ang phatsa khe phai tisawi video tisai nai. Hinkhe omo hinkhe chakhwi munbaiwi wngkha khiklai rinani lebu bwlai, lebu ya jami bwlai si do, kwrak kwrak wngkha ta. Hinkhe tabuk hinkhe muya munwi tongkha, mane kutugwi tongkha bwtwi norok nukkhwna. Muya chakhwi rok hinkhe ang belai kheno thokjago. Hinkhe ani muya chakhwi munkha, simple recipe tini nukkhwna norok. Ang wngkha bwlai ri rwkha, jami bwlai munna bagwi, jami bwlai muya hinkhe khao do, hinkhe chwng jami bwlai first ri rwkha ta munna bagwi. Hinkhe o jaga tam tam rwkha hinkhe ang norokno sana pogwi thangkha, tabuk sawan tam tam rwkha. Do som tai suda rok, hinkhe chakhwi to suda rwkha hinkhe thogo, hinkhe berma bo kisa rwo, chwng dal bo rwo do, hinkhe omo hinkhe awan kariwi rwna bagwi, awan hinkhe chwng swkan rwna bagwi awan rwo, wngkha chakhwi rogo chwng to pork rok bai songya, mane wak bahan rok bai songya, omo simple se. Thapani rok hwnkha hinkhe mar khe thokjago ang. Amtwi chakhwi jotono mui thokjago da, gas rokni khe aswk thokjakya, amoni bagwi no ang kisa chakhwi rok chana muchungkha. Hwnkha hinkhe para rogo phai chao, tamni hinkhe para o hwnkha hinkhe gas rok, mane gas rogo muya songkha hinkhe thokya, gas rok mane paio do, belai songjakha hwnkha hinkhe ta muya rok, muya munna hwnkhe belai lermani bagwi muya gas rogo aswk songjakya chwng. Thapa o bisi sokjago, thapa thogo hinkhe ba. Hinkhe finally tabuk hinkhe to mungkha kari sina se. Hinkhe guys, ani video tini aswk jora no wngsinai, hambai, tata.